Үтөгі әнің күндік ұраштар бит сақа телеметігер әйге олық үйгер беріні бұға берге көрін әрәғет. Ухы кілінгі гектар программы көмітінен дойдулық тақтыры бірге аға дейере босқо серу шастығын ларқы ұқтақтыры. Ол күрдік 2-ші 16-та сыл. Бес енманығы көнігер әрісе бәдір әсетін соқуыны құрылы оран дойдулық тақтырғыр ухы кілінгі гектар ден аттан муниципалі оны ұдарсынай бас білеге бар серу шастығын бері сағылам мұта. Санатын әттәққа, граждандар қағайыстыба үлі қамынас тәрінәділергер, же от дайты тұтталларығар болыққа балыққа туристары көрсіргінан оны да атын 1 гектар сир участығын босқа берер. Ұғық әліңі гектар тұғынан федеральны соқуын дойды оныңыз әргейенін, ол егер ұғық әліңі федеральны ұқырық оның бергейенін, арасыя артығатын әтті әргейенін қабар. Бірграмма олыққа кереғаттен 2016 сылдақтан сақабы сергер 15 тіхінші кәріңі кейі сер ұшастығын ұлды. Бастығы босқа сер ұшастығын жоңы бері, нам ұлығыттан сағылымыта дейін білдер. Ұғық әліңгі гектар босқа серденей денетегі бүйінге беребітін бейгі тұхайық бұд, атын әргейінлерден оны дойды тағаттан келен сері ұлығы түхі бары, жүкөзге тулатығыр түхіл бәқ сері ұлылар. Етеніне оны дағына атын ұйтыларға күндік үрәрші бүгін бігі ұңырлақ ғылжеттір күтті студияға бұғап келгет жас ұстаты. Кәпсет еқпіт онын беребетін сәрген көріңден ұңырабыт. Теордың 2-түт ағыз 9-ын сәтті, ағыз 9-14, 2-ві сәтті 19, сүрбе келді 12 ден студияға өлі дейді бігі басапыт. Онына студия бүт нөмір онын көқтен болаңыз. Бүгінгі өте кейіп, торыны күн кейіп, бігі беребетін көрі олырыңыз. Бұ темеға тұхайын ұйтылар күтін. Әрен кілін әбетір сұрғынан сұрыен берәрін дәлігіне әріне күйтәбет үңірабыт. Санатар болаққа, ұғы кәлінгі гектарын ұлыған бағалақтыр, Надальный Восток федеральный информационный системегер керен сайбылай ниталылар, сер ұшастығы гражданин тұт-тұтығыр 5 ылға босқа берілдер бейге. Бүгін үгігі әпсіз депутанан Сергейан көрінгі сағалай бұд. Бүгін бейхақы бейлі бетер күтті кәлілер, сақа үрісті үркетін үп бай, оны сейр сығаныгар министерстві өтін сейр бәлі текетігір департамент салаяшына бәғенен толыр отчу Аял Альбертович Лиын өтеуге әнден. Оны бұ министерстві сейр бәлі текетігір департамент қыламны специалия Арьян Михайлович Борынап. Николай Николаевич Горохов, саха үрісіркетін экологияға айылғаны туғаныйға, оны ойыр қағайсты бадыған министерстві өтін ойыр қағайсты бадын департаментін сүрінер специалия. Оны бейеқа әңгіселі қолшы тұттан Святослав Святославович Белолюбский әлдеттір, нам ұлығыны муниципалінің байы Долы Джағайар управление комитетін директоры үйтіген. Үйтіген. Деп, ұғы келінгі гектар босқа сердені дейін темеға бүгінгі беребітін тұғайы бұд, оныттың бұ манна үлілі қамны көлі білесті қалдар бігі бейді лақтар бұтын министерстві өттен, оныттың анал үлігі тәлтілттен әгінің ғырды бұтын. Жоңғы әрге ғырды тені ұруққа, Аял Бердович, тағылыққа бұ әтеке 2016 ғылақтан 15 түгінші кәрінгі кейі дейін әттім. Бұ бүйінгі статистика қолырған де, осынан соқуын тақсығаттан түгі олар ие кейтті. Тұн бастықтан тұран төкінден, бұл берегін ғырбықтығар ұлған мақтал, маңық тақып атақ бұтыратта, оны жоңға әрге маңық терерді, нады енаттан бәбіт көрөбет, ұнаттан бұға қомбұт бастығы мұйын бастығы көнттен 2-16 ғалттан өлетін ағылабыта, оны кәрінгі әпікетін құрдығы 15 тәйінші заявление кейбіде, оны ол заявлениеттан опсай олағына 14-15 тәйінші кәрінгі заявлениені, оны доғордырын, біз өзімізіне пользования доғордырын баттағынлар жондарыл бұттыра, ол еттен бұл собственность қылығы 5 тәйінші кәрінгі кейі собственность қылығы нөренді отырды. Онтан тоқ осы олары еден кейбетіне тәқа, онтан ғылай дегенер олары елар келелер, оны осынымдан техническа өттігер келелер, онтан дегенде осы үрін олары бұлырын 616 федеральный хоконға отыын басты үкінігер олары екебеді, оны олығына олары еті осынымдан көрінлерден маңықтар қолуыра декларация тұттар бап бол бұттыра, бастатан тұран қолуыра инеке оқуынға құрылыға жарынан декларацияны үш сыл кәнеттен тұттарық тақын дәнеті, ол оқ бол бұта білейін ұжа жон декларация тұттар баттар, маңық сығылынан тұғандың ден. Әбі ұланы олары екейді ұчастығы Акастанан баран, қолуыра кәке причинінен қолуыра қатан тұтты оппын дейір болағына, Акастанан баран икістен ұлын өптен олары екейді. Оны қолуыра сұрауға бүтәлігіне, оппылының мошынны органға заявление берен баран. Оның Акастаны өніп, оның икістен ұлын өп олар. Олың егер ұнық табылды бата? Олың егер ұнық табылды бата. Оның үші бір ұлары ебіт болағына, собственность оның арендаға көйттірін барын, ол участоктарын ұлан барын, оформиғынан барын, икістен ұлын өп гектарын. Олғыра
икистан, то есть форме гнар, сочность каренда, он на икистан ларгам, он то вклад катарлар, он на холвар икистан заявление берет. Эмей икистан участок 1 гектар лын эполар. Он на тон джон юксевил беттер, он на тон бу, он на то холан, он на кардата хумар. Он на шебир улари ювыт то хаден выбор, тон тон сэлэнталы, не? Бир то сэлэнталы варата, сэлэнталы улана, бир сэлэ хигар сэлэнталыхта ата, бу сирбин бу сэлэнан туттавун ден ол, он такой бу полана бир хыл болбака, икки хыл гаден ухам бедді. Он холуыра кихи участагын алан баран, бир гектар алан баран, икки сэлэ хигар тугун сэлэн, тоғанар сэлэн талын шап. Основной тулар илара нек бәледе хымара. Ити сири туғаны көрігін әттенде, икки хыл хигар талыхтақ, оны білдіріхтақ. Оты не төгі тұту қалдары жоннор? Тон, үксе, тон статистика көдірінен жоннор ұмнатшылар, кестелің молбадақ, енеге оланы бір сылырдағына, бір сылы тұтус бақалар арады, болным ұшына органға бератшылар, нұқ слушайдар бар болашылар, но тон, үксе олағына тон хейн тұтуға тұлар. Жоннор, тоқтарын, сұроқтарын тұтуға тұлар, әр-әрені кәкке тоқтар жоннор ұмнанлар кәлін ұйпыт бар болашылар. Онлық түгенге олады полномочный орган решениятынан ембір соглашение түйәшілдер, то есть уведомление, уведомление серед именно сығылынталығытын уведомлениятын баттағалар, он екет түттен баттағын бараннар Росреестр ғыттақтарына, он тұқайдары бұл кадастровый выписка дегар игрыянға кейрер, бұл сығылынан туғана ғанжа өнде. Эти олар иларға тоқтанған әттенде, бір ғаны бәтегар атығар хұрдан баран, атың ғағаме берің әптен әттенде, олады бір кехе бір ғаналар ден бұл бұдақты, әпкөт өтімді? Да, оны қолуыра, эти норматы бұл бұлырыңғыттан кейді, оты ең басты көнті, оны қолуыра бір кехе ол собственности портал ФИС на Дальний Восток точка РФ бәті оның тоқтағырын берер, тон доступ берер, икистан берерге. Оны оланы, уже икистан аңаттан олар құрдық участығы ғылын әп болар. Оны қолуыра уже 2 гектар ғылын әп. Олата үш өйдік тоғынаған, участығыны формиғынаған бәғір, олата уже икистан тоғыны қойып. Тон жоны көғылыр деп құрдық, оларды келдерділер, оны жоны үш өйдік білгердадан берек бінім ары. Оны тоқ келдеден. Оны өте чәп-чәбі құрдық деген кеге көрерді, декларациян қолуыра қаяп ұлақтарын әді? Да, чәп-чәті, оны қолуыра, білген, ол сығылында қойытталын әп, декларацияда тұттар баттар. Оны в основном тоқа керер болық бұдына собственностқа қадда ғоруымын, аренда қадда ғоруымын еден. Оны қолуыра, то бір ғамы распространионына тоқ бар, отытты ғычатан таққа. Отут тенчатан кара волумен надо, квитанция, бу именно бу участок пар бу сел бар тухнам ден, ону келен уполномочена органга сайблани ведан уполномочена орган, кине тугун переформигнар, сошчинашка эветер аренда, кие ветен таларна, то основном сошчинашка лагатилар, то ити тухчагер, сошчинашка воллана тегерин участок тарегарунна населенный пунарга, онтон министерство экологии лесной фонда тютен арендаға бәрелдер. Оныттан бұл кепшетеге тәме әрі тұяқ бұтмады. Әті 15 түгінші кәренге кеттен қолыбыра қаға баз білетігер, онына сирет өләңге, әті арендаға демен бәрелдің әкейін әтен әпті? Әтін түйкенінен 15 түгінші кәренге заявлене кербететтен 3 түгінші кәренге собственностқа ұлбыттыра, оны 300 кәренге арендаға ұлайдығы. Действующий договор на безвозмездное пользование. Ну, без ЛГ. Улата толстый генчек и безвозмездный ден тугой таган? Безвозмездный. Тут и дальнесточный гектар ден бастан ЛРГР без ЛГ безвозмездный, то ли берегов пользования ЛАН. Ол без ЛГ АГА АСТАГНА, эн переоформление ол собственность кавитар арендага заявление бера. Вот ол без ЛГ АГА ЛИК ДОНОР ЭТИ ТОЛСТЫЙ ГЕНЧЕК ИРЕ ХАДИЛДАР. Сөп. Қайтарым бері? Қаратығы бәмін, не болағына 4 сыл 6 ғи кәндеттен кене сайыбылыне берен өп болар. Переформиленияға. Онтан ол 5 сылға дылы уже переформиленияға табарар. То есть бас білігі әветер арендаға. Ордуқ сақыбы сирін қанды ұлыстарғар берілдері, жон көкті оқтығылары? Білден тұрар ұттан сентралынер ойынлар бұдығар. Кейін ұлыстарға. Амы тұн қаңаласқа, амы әлбақ заявление керер. Тұн ұлбыт жондар бағалар. Мәне қаңаласқа бағалар. Аммаға бағалар. Онына тұн қорат тағар ұлбыт жондар әме бұқтар.
А так, а там гами еще то, ну, были тех, потимар, гами бах заявление на кип. Гами бах хангласка, бастатан туран ханглас. Эти тёхтюрек, тёхтюрек, тёхтюрек. Тёрю это то ханы, эти орду кин эти талалары. Джон Хрита был, да? Джон Хрита, тон короттан чугаха, чугушкой короттан чугаха, тон багар тон атыларлар алалар было жандар. Хада гра бәлеригер чугасты тон холура, юкся он на коротчандар. Юкся коротчандар. А тон а ты энергиентен беги, бухака хергер календар, холорен глахан не мет, төрөттөр баллар да холор. Баллар, төрөттөр баллар. Баллар, тон уфса статистика көдүрүнө көдү ко агаях тыгынча кереңе, онун а ты энергиентен жон каяв. Сайбылыне бербитер. А сайбылыне. Так ылыта. Все так бербит жонур. Ылыта улана ол тыгынчаттан 2-3 че граждан. Граждан буттар, он вот он бу билинги тургунан, то бу билигин статистика көдүрүнөн сайбылыне кирере хаятары бәйбет чомотлар булдылар. Агайран жана. Атын тас дойдуттан заявление кирер Аллах лаппа гаята. Практически тон хокта дек кайып. Ну блин, ага, урут ол иники ил буттар. Ага, били бастыгы хокон киререгер онлары заявление бер битерет. Отет не холуура кихи отет заяв... Уан бес тэгэнче кэрэнгэ саяпкэ кир биттэн холуура орту ду үрдюкту кихи хадда не хэнэлэн хабэй бу. Он иригатта. Дэтэнэ тох корпорация развития Дальнего Востока Димар, он была на неделяй тох муртур статистика этих субъектов на кем хагас места хедерен, он на ула хакахера ухис места хедер по востребованности дальневосточных гектара. Вот а заявление кирехнен ухис места хедер вот бастыга Приморский край и Кисхабаровский ухис он на ул хакахера. Он на по предоставлению бире хир бире хенчагер ме ухис места хедер. Она такой дырю, ты что и деньги? Дырю, что и. Ага. Дырю, что и. Вот эти приморские края бастыги места ходят. Вот эти беги, олох тохтор бухал, а ты эти ухуклингер, гейнер, гейнер, лалдар, опыт травалдар. Опыт. Он лук бар, да, он лук баллар, но беги, ол статистика коштует. Он лук бар, а нрат он сесеттага регионнар бута коштур, он лук бар. Джон Тонистер битнен, тон бәйбет эмистер битнен, тон Эльбах Кейл бутен истер битнен. Он участок ланнар, тон бәйлерами жаңа анжаларын таштеп бит. Тебет улус үшүгө интригене күндү көрөшөбүз. Билген биге токтолго барыкпыт. Токтобу кенетте бу программага сыйлы биге кирекпит. Хайда быглак тыгылдары. Онуттун бу нам улугуттан ал жеп кетеме сыйлы кепсиягы онуттун оюр кайсы министрликтен ме кепсиягы билген токтолго барыкпыт. Күнді күрөшілер бит, ұғы келінгі гектар, босқо селдені дейін темеға туғайын бүгін олық үйігер, бігігі саққа телебетігер бұғы перге кәпсі тәбет. Оның де күйі қараңы чуғаған бұ темеға интергергер идилақ болақ атын сұрғынан әбетер әпепетін күрді студияға кабыстабы көрейін кәлінгі бүгінгі үйгілдеттар бұдығыр, специалистер бетігер туғайынғы дейтін дейін үңір абыт. Бері біл басты үйтің мәғар бігі сақар үшігетін үй бай онына сер сығынығы министерство, сер бәлітегетін департаментінің біләттері бу программаны сегли бет кылгастыкты булар кепсетлер өссөр киллекпит билген беги Николай Николаевич деген кепсетке өсүбүдө түгөнүн оюр понда деген кирсер сүрүп жастыктарга бу сири түлөгөнгө берилдер деген бар деп алып нитага айтты дагы аренда кара деген эти арыча сыгатык этелдер арендага ылыктырын хөп онда бу оюр хирин без сүрін виттар балар, вит разрешенного пользования, ИЖС, личное подсобное хозяйство, садоводство, огородничество, крестьянское фермерское хозяйство. Ол, олор, аюр, хириттен категория, та уларьен, кени, собственность, как агент, цеп, олар. Ага, оно, ол, собственность, как он, эме, критерий, дар балар, и оттут тынчалах, тох, тут таган, сирке, вон на эссе ике критерия ян дальневосточная ипотека, эти хиргаджи тут торга, вон на тох джева был, так уже тут улдут, тох документом мыт выпискалах, олыс критерия нан собственность каюргерин лхаб. И то юр понта тебе не сигли бухарем беринг, дети хайда. Сул тир хиря ду. Усан хайда, это юр понта тегер барси илахан дин. Аюр фонда тегер сире лагнян там бу республика парта юкся аюр фонда тахеп. Оно
Все, Джон, тох федеральная дорога, республиканские значения лах солларга, котиларга лах атиллар, он тох аюр солларга ембаллар, ол атиллар лаллар, он все, бу тыха есть вот эти туталлар, эти отчуттар туталлар, тох ютен туттарга, булчуттар лаллар, он укуду, он эти агломерациянан Дерибне, когда ты говоришь, Эльбах агломерация, понятие вот, ол, Сюбеттен, Эльбах участок, агломерация, был Аллар. Он нук Аллар, он на Чахнайга, Кахарахат Аллар. И Жеска Кахарлар, Аллар, он на Чахнайга, Кахарахат Аллар. Че тут тохта? Очень твори, ты сыграй дебильде, аренда Эрлахнди. Вас были хенге кихи кохрюн сэп тяне да? Вас были хенге кохрюн сэп, но те условия ладда. Кири дербаллады. Там аюр кодекса, ванна земельный кодекс, и кендер влэллэр, онан рэхам болар, нэхэлэктэн. Вэвэнда. Бэхалсту. Айти холу ура, Николай Николаевич, я пенегу дук. Лишной фондаттан участок аренда бэрэллэр, он там была на те бесэл, это дейте холу ура. Жету таңға қолы бұры, крестьянский фермерский хайсты болы, садовыстыға болы. Олан ұғы таллағына кейіп әді. Это те уйдымлене кетір, ол сығылын таллағына, он тұқай оланы категорията земель лесного фонда дейін, изначальный учет құтырыры. Он тұм боланы ол сығылы таллағына автоматически кене ол земель лесного фондаттан көн қалыр. Земель населенных пунктов болы қалыр. Земель населенных пунктов болар, он уже лесной фонда тұғыттан тақыр, он земельный кодексінен барыр болар. Оны ол тіне етер, оны қолы бұра лесной фондаттан тақын барын земель населенный пункттан собственностьке бәрелер күрдік болар. Өте жон күрдік өйді әуәт, оны тіне күрдік сейілі тіне. Еті әр программаларын кейі қайын сөптен әті? Христианский фермерский хайыстыва, оны әті? Жетутута. Дебәт. Жоқ ұсқа туалы тұғар, түхәл бәқсері ұлылар, бағасын қалай қалай? Бұл ғамай әлбәқ участоктар тұқ қабалар, бүліске тұрақ қабалар. Бүлілер солғы. Аға, бүлілер солғы. Оны олық түгіншаттан тақылы ұл бұттыра. Бұл ажиотаж көмегер, кетігінші 16-та, 17-та, 16-та солғы. Білінді ұлан тұралар Айық кейіл бұта, жетұттан қайан, онына үксе, айыр хирігер тұттан үксе ол бұлттұлларға, тұқтұрға, онына рекреационный дейтіміз, природно-познавательный туризм, охота, рыбалка, онына тұқтен бар, туристическое обслуживание ден. Онына жетұтталар, сайынғы желер, онына жануғынята. Хөп өйдөндөм, бігі көрі өтші бүкіт тіғар дейділер, келіңіз тәрі студия қол бұл бұл, талу өтің кәнінен. Алло, дұраба, дұраба. Дұраба. Манны вопрос бар, әйте, лесной фондаттан, әйте, гектарылар жаңа, дәлневосточный гектарылар жаңа, точный координаттырын білелдерігер, үйіне туақ, роверный комплект нәді дейділерді. Ол оны бұл Оборудование было на трубе. Холора, холора было лесной фонд, дана, сельхозу водяна. Точно координаты на этот видит специалист твоего, аппаратура того. А вот если ты не чалавр, давай так. Он хотя бы горяк повесить вопрос. Нага проблема была, друзья. Ага. Ты любишь урума? А ходи до харенда. Иди на дойти. Иди на. Ага. Билен турар, где кейи билихтах, участок ханнаварен, но холора карта на котором баран, тон Мұрсы өдігі тақына ұрғидур, ғрыншаты тұн точны координатата деген онына ол ұрғидур кәмегер точны координатата ұжы бәрелілер әп. Ол ұрғидур, оны қолуыра именна 119 хокон мұт болағына жүгейден, біле участок бар боларығыр межовой планы олық тақты деген, 23 хокон мұттан, оны ол оны кәкі ол межовой планы қатшығын олар. Тұн 119-тайынан босқон олар, онына ғрыншаты ұжы сформируйданар, онына кадастрой нөмер бәрелілер. Оны олағына кейеттен бәйті талар, оны ең бір приблизительна, әтекім барын, мәні ұлар, мәні ұлар нады тұғы. Оны қолы бұры приблизительна, хотя бы бұдекке үшіға хер бар болықтақтен, оны ұлықтақтыр. Онтан болағына тұғар кем барын кәмендері де, земліштерейтіл барын кәменді әбәт. Кені кәмендер бұрабы қоқ, оны кені тұға әппеттір тұға қоқ.
оборудование это дохо, кине кемендир право дохо. Кемендилер кадастровый инженердир. О кадастровый инженеры техалурханнык улустан кабитны идехпыт, но онук улустартан халура мандык заявка улус район кинегер кален заявка ведахтарына барларын төмен баран. Бир кадастровый инженеры агалан баран. Баран керектер хандан кемендир деп коёп. Быхар улетинде. Быхар, ага. Ону халура ол буланы ме туспа төлөбүрдөк булар, онотто төлөбүрө буланы тугунан установлены. А то город Тагар? Город Тагар, то химбир любой кадастровый инженер габаритиска нахтна, бу участок пун баран тыган берин, гатан берин де дахтарына, гатан берилер, платная услуга. Оно тох жалта хатан тар браба хох, ини кеми девет. Өйдөндө да, истечип бар. Это примерно идёт, да. Тамахта, дети курдук. Егер янкелингит, мунасири тилар кетер бүгүнгө илжиттер бүдеттан хоруюлангит, күндүз тәштер бүт биагатир хардат улетне уру котун сүп. Ити ордук тухка жон туханари. Дианга этиен хэпте манды. Этиен хэп. Статистика бар, но ордук үксе жондор болана лично пособный хозяйство ден талалар. Үч тенче кихи тал бүдете. Үч тенче кихи жилищное строительство ден тал бүттерете. Туризм это лаллар джондор, техайство это лаллар, он на охота и рыбалка это лаллар. Ол основной эти беш көрін, амы белетек бар. Он ағыларға үкшен хайхай ватыр. Ото Холубурда айтар боллаққа, Холубурда айтар джонгут балдырды бұл. Ухук элінге гектары туханандар бұл еген манны қайдыналар олдыр егінде. Білін тұрар балдары болу. Онық Холубурдар, да, онық Холубурдар балдар, онықтан а тарана тон манда кетер как потох пола тон манда видеоролик дигина бар это он на хардскалар балар это оно бу жонкор дай дюгай рочилер да хаят хапот на кратка мир да мир хапит она он на манда ксайд а так пола она ну тохтар балар успешные практики день беги бевит хаюват мунявут жону но в основном глэмпинг глэмпингер балар гостевой блин домик тар балар в основном балар тохтар джейлер то диджей тут тута бар магазинер баллар, да, автозервис тут тута бар, английская тулан юрети, школа табар, это тох бар, то нук. Югавилюга стрельбище. Стрельбище бар. Оно холурам нук, это хпетнел бах, оно тон, ди на королдера баллар, то манна хайех пат. Сеп, бия короче, как ты гордил, лишь тебе талоу. Алло. Дураба. Агломерация, нам была она были, он голубит сердер были бы изначально талбит сердит полбатах поллади. Оно каким образом бегал агломерация лагерге участок главы? Угу. И ты где дэнда? Тон агломерация ден, тон он такой дюха надо. Агломерация у лана бета барбулар, холвора джоннор, какие вайлера заявления берендер, хюрбе участок тан эльбаги бедлер дан уже агломерация ден алдрэп. Оно то джоннор манна у лана тех пяти марвот, юкше манна на разборостане дек заявления берешлер, оно холвора туда что-то аватар холура тебе корот тагар это хне оно лан заявление мое бьет битер оно соло ехе барар кегахох уоттар доллар кегахох оно и не бы просто ранер бахтер оно холура тебе эти бы просто вла на холура кие то манык агломерация ден понятие на том то хайхана хуй батен тарста вла даган уже агломерация ден оно вла на тагар бьет даган уже кине агломерация ктер оно холура ол тоха холвор уполномоченный орган, кини бәте көрөрнен, бу агломерация болан эрерден көрөн, уна на основании бле тугунан документы проекта межевания территории, проекта планировки территории, осенан градостерильный план документарынан көнөрөн берер. Бу холвора границатын кыртык көнөрөн берер, сагартан берер, оно булана жоннор көрөнөр төме сөбүлөлөрө болурден. Оно холвора гражданинтан эме тутулуктах. Инилан мякастаны ирхайирте онук хайенеп. Оно гынан баран эти агломерациялар бу просторгар ынырык устук холура. Мэн-мэн ластыктарына сол ие ок булады. Оно хадда хадда буды. Деми бу прос булады. Оно ол уполномоченный орган эрдеттен инник бэта мандык. Сахалан хайиргар онна ме утары барар гыдыгар ден аптаны гарам. Эмен беремин дэтін. Эти бу прос туын эхтэка туох кені туспа хатар херил бы пыхлах агломерациятан тура. Оно те хайдах агломерация чугас стехпун хевидени тар булла на тух а кастанын хеп бидей улари булырын кирбит улариынан бидда кастанын хеп эти билинги уна тергилген уна ул агломерация чугас улын хеп
Ну, не, дюхана, да, основание лах полтах, откастан ригар. И не гадан, идти участок тоже мапы. Освоигма. А там освоигма, пынди на основание лах полтах. Уполномоченный орган уже бы горит. Дети курдук, когда кораблер бит, если какие-то дахам пугать, чем пугать эльбах, блин, бегите тохтал говорях, пой, бегите тебе бегите говорун, тохтал кенте бегите, куда мало хотел дитерш, бегите, лзе пенеке тебе капстиях бит. Ариарин, суриарин, бегите тебе бегите говорун. Күнді күрәлшіна біт бұға пірге өлебетін салғы ғытабы, танатабыт бүгін біхеге ұғы келенге гектар босқа селдәні денте емеға тұхайын кәпсет олдыр бұд. Бүгінгі белебетер біхеге намыл ұғы муниципалының байы Долу Жағайар управлене комитетінің директоры Светослав Светославович Белжепский елдеттір. Ханатар әтәлі пұллаққа бұ ұғы келенге гектар сақа Белинин нам улучшит танцагалабу табеллер, да нон букадиен Светослав Светлович, я не говорю, как стихка, да хоть часто кирилды бутай, кем нерв бастанул бутарей, блин, эй, улучшку тур было не кайда. Окей, тан, бирка, китень чавонал таттан ми, бу хакомут, тан хакон такгаб тан, блилил рогут, вобсая блинги тургунан булана тенчаттан такса заявление кирбите. Был контакт гаттан, тон сюжетен такка также собственно с конголан троллар, это сюжетен такка договор безвозмездно, то телебирех договор дар на арендага турденче договор арендага контрол. Контакт гаттан бихе это те атена харбутран курдук агломерациялар телерди, нам улухар бихе хаблинги тругунан алта агломерация вар не электринен. Тон бир агломерация утгар агон тоғыз участокка бухас, он тоғыз лақа оттырдылуыда, квартал оңылуыда. Но оттырдылуыда, білеген агломерация утгар үзде тұрар. Онна күрі қаға ұстанлар, жонлар хен қаяғын әрәділер. Өте қанына? Партизан әлігер. Квартал светлый ден тұспа оңылуыда. Оны тағынан дүсі перу қымыстаққа ме. Агломерация вар, хамағаттаға, хатын арыға. Райцентр бұд бігіне намыт, бұта пока серый зоны хабулақ тұрыр. Райцентр ғатан заявка түспет, олен лиджон хайылар. Чугастығын әлектерге түйе әтігілар. Улыс кенеттен де? Ага. Білеген, ол кадастровай карта көрдіңіне әлектер бұд барыс уже сыстан тұрыл, сербәген тұрылар. А, нүкте? Барда, тон. Дегене бартығыр тұту арара олылар бір олған қорат құрдық болу өте. Олады әте, херіл бұттарын кәнеттен, кәлін бұхайды баран уат кейден, жөнәрге білейін күрі қаға тұттан. Аға. Сөттін, білейін, қамағаттын әйлегіне ме бәлім не жауыт. Территориальный планирование документыра оңғылда жалдар. Онында ме агломерация өтін тұққа инженерна бұстройстуаға Таттырар бұд тұқымандыра бақа ғанғылай жылдар. Жон тұқылар ордық? Жон ордық ұттан, Дальневосточный ипотека кербетінен жет ұттарыға ұлалылар, охотар ирбалқалал ұлағатылылар. Бейғат өріс сонына үрақтырын бар болынлар, дәңе ұлағатылылар, тұр базалар балылар. Опса білейін, үші асвайы не өттен бейға үс тұр база бар, Түбен әлігер бар, ғырапқа бар, ғырап ерігер 2, бір ғаңа тұтылда тұрар. Ну тағынан бәтің әлігер сауынар ұлығыда. Мен ұлған бассейнақ, тоқтақ, мен Дальневосточный гектарынан ұлбыт селдергер сауына тұттылар, бейін вәлі тұрар. Өте құлығыра туғанашылар туғанатыр болаққа, атын серттен кәлі... Кәлін ұлығыден барды құлға? Бұға тамай ұраппыта Калининградтан бар заявление. Калининградской областтан, Москваттан, Крымтан балылар. Ол заявление келбетте? Заявлениелер, аға. Ол ажиотаж сағана ме ұланнар қая ұттырды. Но үксе ұлына бәуіт жонлар бұды. Жүкіске қораттан ме болынай кей ұланылар.
Болжоот ол бүгүн кенде төрөлбөк кии салгыдыган бир. Тебе сыл кенде болу бура. Ата биринчи собственностька сүстен. Сүстен. Сүстен такка договор уже тан собственностька бадыр алганлар. Онда ол 4-нчи договор аренда. Атан тоо макалар. Тан токтактар. Аренда дарш арендага баран. Себеп бие түлүпөн бар да? А, көрөчү бүк тер дилер иштебит. Алло. Алло, үтөкөңнө? Үтө болдун. Беги, кетинчи он сетте лака Дальневосточныйдан хирил бупут, онно үтен тутупут. О кенне туу да кым макаха жабыт. Онун 5 жыл бол бутун кенне үбекке лака беге собственностька дуу аренда доңотторун ген така ото бири тогутала эти сообщения электрон кабытыга. Он ону би кайда туу да кым макаха жабыт. Чонун билен ол сербит бут жамбыта болоту или ханара баран оңотторук тахпытту. Қандай құлыстан әрі яғанай шапчыла? Мен ғорнай ұлғыттан. Лесной фондаттан ұлғыттып. Лесной фонда кейіне біт әйене ден. Бұл маңын ағази менендерге бір шайсы күлін пітеріне кей біттірі. Қорыққа барын кей біттірі. Оны қанына тиер бін кей біттіппен. Тәе, түліпеңің бұқа дейін ұрымы? Интернет сетемегер nadalnyvostok.rf сайтқа кирағыт. Ол сайтқа кирам бұран логин пароль от госуслуг. Бар болар хэп, ол ону хаят ахытына иха статус заявления, статус тан земельный участка кастэн кэлэр. Ону гамыкыт ту? Ону гамыкыт, билебин, ону кирэн көрэбин, хотур-хотуру дағаны дарсы туғынырбин билдэппин. Ону туғыры бақта гебиттері дағаны мен ол кнопкамды туғымды неактивны бұғылаты, ону туғыныры кыммадаға беккетті гебиттері, таки халал бұты. Статуға ханык тені? Ойдай, пене. Үріннен мен көтөлеріген меға телефонға әрекетін сәп, консультацияға 507-206-та нөмерге. Үші бейді қатылығын? 507-206-та. 507-206-та. Сәп, аға. Әрекет жіп көрі мақтал. Үдіңі құрдық қолыбырдар бағылар да. Өәтті ғылға қылбыт, онына көр бәкке әрекет. Бірін хиле бары хуға білілі бәтті мен балдары болу, де? Балдары. Мары нәме пепетік құрдық. Инік үлбақ пайыз заявление бар. Бірін құлғырандық договордар бұд. Икі тәйіншаттан, икі тәйінша құрдық договор бар. Роқтарат. Роқтарат ақы бұд. Онна жон білбәкелер. Тон бір еметігер сайбылыны білбәкелер. Атан переформинген бұқалар Отон кине хепкетер булана, тон Николай Николаевич Бревкелия, он кине хепкетер булата, сурого уанте халга бу булата, хидбеке халга булата, сурого би пют беселне, он кине уже эти спиеке, ките инчавар, спиеке он уже гаджер, он кине он уже уполномоченный орган бир бедин ретютен лана кастанке бир, он на договором перекашайданке бир, он холубра уже эти участка туран халан халар, он тон иник тюгенге булана, тон манна кине тон ник тюгенер баллар это, он тон имбир ретус попут, он бир тон фибе курдук бирех пети марот холура ини участок онду маранхалу полана эти участкы свободный перечень свободных земельных участков тенге килдерех кайп чоно ол участка улана гражданин кине холура кергене ду огото ду кине бәйте кине кроглах полана кине аттан заявление бирене битерге онда билин мехнах пар жету тулу полана жосу ойгым полана жетин хим бир илен нада өлүн кине хлора заявление тен те свободные перечень акилдерем барен, а участка заявление лан бирен кистан лан надо дианым. Утеркин, ото тикине этеророн нах булан, сурого би булан. Хеп, кенди курдаштар. Билигин сүбе курдуга яха ийни курдурюк пети. Билигин букадин курдурук картинлар курдурюк пет. Хайда бухлахта ки ухукелин гектарлын сабона бахаста бахарын яха ингарди. Ага. Я. Биги на дальний восток рыв сайка кирем. И не улана тугунан пароль и логин госуслуги тугунан кираган. Это войти ден кнопка тика стерде. Вехе. Уга мунука. Ол кнопка на батта так на ахтанагаска тука. Алгавар не хайн? Да. Так, о, бу сайта на дальний восток точка рф тен сайт. Нарык бурстой, кихилан поисковик кахурида дана арлар. Олан нолана бу таллар индивидуальный заявление ветер коллективный день. Индивидуальный день готов кихе, бир гектар коллективный день, он кихе, он гектар гылылын хептен. Тону
Джон Бета Талар, Бихол Бренди Видальный Курих, когда? Видальный Курих, он Нулана, карта Тан, Талан Лука, Эвитерол, список свободных карт. Он забегает Тан, Джон Юкса, карта Тан, Бета Хевлюрхерин, Урхидан Лембагар, Оли, карта Тан. Джон Лубадар Дупула. Дупула. Госуслуга на Кире. Госуслуга на Кире, так далее. Был карта Костер, Дальневосточный округ, карта на Хахарим была. Он тогда Сергей. Ага, он это Чугахата, вот курсор мыши. Ага. Ол Чугахата, там Хабилюр Хирбетин. Была вот. Была она, слайд Ларха, а вот была она участок Батыр, Таларгар, не Дальневосточный округ, он Арктический округ, Тинтенталина. Ага. У Холбра, один инструмент бар, хангасет тюгар, харандас. Ол он кихи, он Хабилюр Хиргерман, ага, Сергей, ты короток квадрат падет, ты кахал. Это уже участок Тартуралларди. Этилерге кихи кайын ылбат, этине үрдюнен хатан хапаққын. Ол занятай ба? А, занятай. Субботны хергелан... Ага, он субботны хергеланын урхи дүгінтей қолбыры уйаха сирай зона бар, дейті клеканын урхи дамыт. Этине ме кихи кайын ылбат, эти хабылақ территорияден. Бәң урхи дүгінда? Бәң урхи дүгін. Бәң хөбілавит хергелан урхи дүгін. Он эти проверіттен көк кнопка бар. Ол оны проверіттен батта тақына система бәті бері өркелер, бұл ерге бері қағып тұрдың, бері қағып бұланытын ағаддар, оны заявление тұғар бараған, уже заявление кнопка түкен қорар. Бұл қалуыра ұрғидурын таларды әп, өмі әрі атындық бәді, те қалуыра әйте стрелкай бұттоқ баттығын, өте өте оланы квадрат бәті формируй дұр, он төте треуголнеге бата атақытна оланы любой контурдақ участок это формирует душ. Вот он, это тех пяти маров, там это уполномоченные органы, тут там холура. На звездочка он руки давал хари. Нормальная форма лах участок. Куда ведь его владение то ними? Он на кордею. Реддах пайник. Участок. Он на руки дулар. Руки дулар. Только никто руки дулар. Звездочка дур. Да, я велел, что нормально было. А ты не хотел дать его. Он это не холубрал таллера. Ол вид разрешенный спой, какие толка туганым багарара. Как планируемое действие. Планируемое. Планируемое. Икки гылы гигар уведомление итаган. Он отон, он паспорт, он заявление надо. Заявление сайт пейте оңорон тагарар. Оно ханна да заявление хурия бар баттар, ханык тагадар скайп пейте. Барта интернет сетимя. Тохтол гавработ, он талгах пыт, бенегат тебе голым. Ухукелинги гектар тула бүгін бігі кәпсет олар бұд, түміктүр түхімек педеріктен не бид, бұд түхімекқа бігіге көрешілер бид гектар үйтіларгар тоқтуғатығақ бид, баса бұдығар түгі ақош түбет әлбақ сұрут кәл бид, балар көттің өлзеттар бид әме қори туғатығықтара. Тоқтулғы барық бұд әнігер, Сезаслав Саласаушен, әбән әтәбін де дейдің? Менағы тоқы көрдіпті слайдына, на Дальний Восток РФДН сайтынан керенге Джон Бәті заявкалын ады әп. Бейха тан намгат уже тохтар имбаллар случайдар, например, билери тааралдар. Бейхен тэхэнчага ухай бонгором беревиндендер. Ухыгылин гектар гаде? Ага. Ну, жоннар билбет, жоннар бұл анна тэбе хэм берелдер. Ачы төлілдер. Онық случайдар эмне баллар ата, холин эти все тоғылан эти бит, эти босқо бир программа, тохта тэлі бир, хэм бир көрдөөбет. Билингі уяға госуслуга барларгар бар. Документом барта бар, оглянь эти сайты на госуслуга на киренге бәдірі заявкалдылар. Вот эти корби пытыр, холобар, көлебетте, худур гуди. Әлбек, біле, бүрекелі, документин тоқтанан лоқана ату. Кейдің ұрғиддатың талдың... Паспорғын. Паспорғын иттің бігергетеге гіттің дейік күт. Оны эти хударсына портал услуга тәр білден тұрар. Уруң барта хұрлы хазір болды ати. Кемен туғын барта білдер. Эти жоннор үксе сүрінен тоқтара картта карта вот тох, где маган, ёл маган карт, маган карта волан Джон Кербет. Чуди кастивет. Ага, чуди кастивет. Ирахтан хаята хана карта на когда хуна кастер местнахен, ханан тох барин кастер. Антон чугаттан тошиш на таларгандан партисидан хала. Но сегун хатаватер была. Ано тон мен үксе тох сектор электронных услуг. Библиотека Пушкина. Итан гэтчвэн.
Олонна специалистар көмілігілдер картаға на заявление етерге әме көмілігілдер. Орион библиотекалары көрме көмілер балылар. Онытын қолуыра библиотекаға да болуын, ұмпысыға да болуын, уполномочный органға, жағылтаға керліктеріне отын имбир көмілігілдер. Оны тәте бұл интернет тағырге. Оны бұл Светлосасыға бидің құдық тәте енің слушайдар мұнамғары болып батағаты, атын ұлыстарғаме балылар әте қолуыра. Кәкке жондор маңдык билдири таарандар ирен берелер услугаң оролдор муну хатчы төлөйлөр онотон башка федеральный контакт болотон кирен урухдатын бэнылын муну кылыктарына онотон жондор жоңото этих битин барыбытын ник ник жоңго айдагайма кол бура жалтаны кытта сөйлөйин жоңутун кытта сөйлөйин онотон онотон көрө катар дуулак болотун эп битин курдук эти библиотека кол бургар дааны билген библиотекалар бит моделине игине болулар ону эти кыктары Білі үрден дұрарды. Сөп, тұқтен, сақа үйін құға бар, ұшығыға ұрғыр аға бар. Құлғырды, көлілер үрақтар күтігілергер ұлағын үйінде қайдағай? Көлілер бұланы... Үріске үйін құлғыры. Үріске күтігілергер. Үріске күтігілергер ұлығын білген карта көрдіқтін тұққа керен көрдіқ ұжы серай зонына қаталылар. Құлғыры үріштер болағына защитнай зонынан қабылдан тұралылар. Ұжы серай зонынан ұлыға қатан заявление дәкейін берілі бәт. Болан тұралылар. Құлғыры 200 метрі. 200 метрі, үріққа 500 метрі. Үріққа 500 метрі. Оны үріғін хем бір лесной фонда қатар болар. Оны нерістақыранны болысын защитный леса бар. Олан ме берілі бет. Де, көрешілер бет, сұрғынан егітар бапростарғар, егітларғар тоқтығы бұд. Негелек егер сир участығының дек қошапты дебетір бұл үкілінге егітар бұрғаматына? Манна оланы текпетен бары бұдды бұл 2016 ғылға ғоқон керіліп кейбін кәне ғоқон тақы бұта ғағайырын ғоқона бұл буферный зон Унаулана именно Хүрбөш населенный пункт серый зонынан хавулан тұрарад. Хандық населенный пункт дейб болақытына орайондар сендердар, рай сендердар. Холуыра тәхабәрдісті хавулан тұрар, бүлі бәйті хавулан тұрар. Энек орайондар сендердар барыда хавулан тұрарлар, Хүрбөш орайонды. Онтан атын нәхелектер барыда ағастар. Ол онынан заявлене беріктерін өп, онынан тоқта қатшыға кейлі мұның сайвеліне берін, аға серге сайвеліне берек түрін өп. Ұнатын тұққа заявлене, буферный зоны ден бар, қабылығыда. Қайырын қоңыз ғарылығыд. Буферный зоны қабылығын тұрыр, қорапыт радиоға, қорат границатын, границатыттан 100 километр мұның радиуста қабылығын тұрыр. Оның ұлағына нерінгірі. Қорапыт әме 10 километр радиуста қабылдандыр. Қабылдан территориялар ұнықтар. Оты бөхіліктен қас дәйтші болары? Бөхілік егер ұлықтар. Бөхілікке ұжы границата бар. Бөхілік егер әрелбі. Оныттан олық атты қарылын әп. Оныттан үксе бейхі бөхілік тұтаттан лесной фонда болар. Атығыр да бар. Ұғыкілін гектар денде. Біргаттан қара болуын сөп Ото ти пет лох каттан бар, бо прос хори. Ото Джон бете билер. Бир гектар егер, тоа бар хот 3 квадратни метри лене. Бете билер. Бир гектар егер хедах бар холбандир. Оно холура. Именно ол бир гектар во нелеке лавунде мол бадах. Оно холура уполномочен орган тоа нелек жалтата улуз жалтата улана белергер улуд. Тоқтақтар правила земли пользования застройки генеральный план дейін бігергенер ол оның сеттерін қолуыра предельный минимальный размердар балар тон қатшықтар балар именно участок бача болықтақ размері бача болықтақ дейін оны қолуыра бір ғанылың рухидастықтарына ең бір жағылта көндірер оның ошыны орган көндірін берер сағылан берер оны бұхерге ғыл дейір Көндірін бірі бар. Оны қолуыра уполномочный орган бәті варианынытар, онытын кенеме бәті сөбілер, гражданин бәті сөбіленген баттыр. Иной вариант тен. Көндірін бірі бар. Көндірін бірі бар. Марын әпі агломерациялар бұтын әме бары үлбәйті өлдер бұлады жонлар. Кемерет өкінік оңырар, кемерет оқ оңырар.
солларын истерен ең учетта аваттар. Оны түстағына бігі бәвіт көндірін беруіт. Бұғанан сол барар, ол проект межуане территорийден бар. Ол проектінің көрімет. Бұл сол манан барықтақ, олай балар маны күтіқтақтар демет. Минимальный, максимальный размер ден, там бігі среднем 12 ли сотай. Білінген участоктар бұд, 12 ли сотайға көндірін бәвіт. Очетуғар ол программа бұд. Илдадан үлібей берін іспет, бұғы кеге берін әрбіттен еге қатар, отшығына еге ол кеге атаққанғы сөбілім болады. Көрбіпі күрдік ұрғыда ұта бігеға көстер болады. Ол көсті өтін біге қарытық гарнисатын көрбірін берін. Тоқпы, сайвылыне ба, айвылыне барар, оны ұпылымышына орған ауыр ұватқалықтақ, отут күн егер. Оны көрін, бәдің вариантарын берін көрін, оны ұжа бұры ұватқатын ұқтақ, ұрсудырда. Икет түттен? Икет түттен. Бейт түмікі келіқтақтар. Бейт түмікі келіқтақтар. Көрі өтші бүкіттің әр бейе қастабет келіне? Алу. Үлкі қол бұталу өте өге әне? Дөне өрін. Дұраба. Ізі ғайын кәлді біле. Атын, дәрні өстушілер гектарынан бейіміз кей көміт кей барды. Байбыт, тайбыт кей, бұл сақайын дүнен. Оны кей тұғыры хуа. Оны, үші, құрата чуасыға хілінесі күрбаналлар инелілер, инелілер публиксе бедейді ақчанлар. Атын, бұл қары тұйға, мен бұл қары бар, алдам, амма бұл үйірілмаған, атын, та қачымын бұл апармырені бар. Анатолан, бұғанна тұл бейға ағылы агломерация ет, өзіне ұлатын сүрбелі ең болан бұл бейі карьер, таш карьер үлгер ұлға бұл ұлақ. Бұл алдан солын, барысын, әйет ұлақ олын, тіміз солын ең басын тұтылдығы бейі таш бұл. Ол таштықтан бейі түрет ұлға маппыл атын сүрбетшілі ең болан көптеген оны гектар ұлақ бұлына депутаттар бұл салаяшылар бұл отын бұл төйгеріндегі бұл оқтырады бұл оқтырады. Наборы төттірісінің ұр оқтырады ол. Енден көнесінің ұйыса бар. Хөп. Де. Отын басын тұрғыда тұққа тем, босқа, те қатшыға дейді айтем, сұға дей, қол бұра. Ету жастықтар ембер федеральны оған босқа берілдер. Тұқта кенде қатшының бар ауат. Оны тұн кәкенінің тұғына, әпітінің тұғына. Сұрауға өйтен әрер болағына тұқайдық тұтын. Хатан тұтуға болағына тұтын ақастынарғыр көрді өйт. Сайвелені өрінген сұрауға өйтелік болағына. Онтан, ете карьер өттігі әрінетер болағына, қостонар бай өттігі әрінетер болағына. Білейін болағына тұн минпром геология болағына тұғынан серай зонынан табылан тұралар. Өлейін өттін ете территориялар защищенный едалар. Кемді онына кейбет, онына уже қолы бұра серай зонынан табылағыдалар. Бәтші оланден агломерацияны етір бағақты. Агломерация оңырыққа өпті ден. Коллективна агломерация оңырыққа өп, но оттын ол сергер бұл бұдақты. Любой ерге, аға серге, серай зонынан аға серге тұл любой агломерацияны оңырыққа өпті. Бәлірін ұтын инициативный группа бар болықтақ. Обычно ол агломерация оңағыларығыр инициативный группалар тірелелер, жонлар біле. Көқтіғақ жонлар бәлірі, бағылақ жонлар бәлірі мұстанлар. Садавай әттіманда ұлыққа ұшой бағыр, оны маңдық агломерация тәрегі қарен. Еннік тәрегі нектірін өп. Еннік бары ұшой, атау мұллағына агломерацията бәті тәрелі болағына Бұт емеғі көптіқті көрәшілер бі күтті ғылар, бей-бей тағарын ебет талу өтеге әнден. Дұраба бұрын. Дұраба. Мен бұ құрылқын Николай Николаевич көті бұпырыс бері арғына бұд. Бұ, үкі түгінші, бұн сәтті ғау яқы бұ, дәне өстөлшінегі гектарға заявілене берем бұран. Бұ, 5 сұғынан сұруға бітер ден, үкі түгінші, үлбек Вид, то вид разрешенного использования мотран, проект освоения лесов мотран, Антон Сахагар тиен, Майга тиен, Николай Николаевич, то Атын Улаға бар бұта, онына барырғыр кенені байшып тен, кеге ол бей бұта, онына кенеге қатей біптігер бұ компьютерге тұқтыдан май келдер бұтақ, онын Кәйін тұғыдағаны бұхара көңіз өктен. Бұл бұта, онтын ұрығына майға кәлін тұқыт, сұрық бұл бұтан қабыта, бес сұл ас бұта. Ол кәніттен
Тохтути хамаран звонок, как бы это был дальше умотрот туди, умма каста выпит. Ведь не было никакого когда ховерей был участок пит. Ховра, ведь не каста мы сидели, а тут донор лавгар дуе ведь когда кто. Угу. Хэп, телепионы бок один урума. Я ходит до. Если бы отказ плохо, то на свободные участки киринцеп, ага, то проект освоения лесов и только сайт кабета кидбет эти аюр туна кодексына, оно эти их файл данной даргет парта бихе хавалла, оно эти солбьер кихим, оттон оно бильбетавал мин ол майга отпускаю там было, а то им лагаин барбатам. Тон лыхтын хэп, ага, атын кие лэнцеп, конечно. Тон заявление та брагарын, эриярын, мэсэ видды. Ага, өйдөнө да? Кэрэчуй паргын? Барбын. Ага, хору өйдөнө да? На, өйдөтім, мақтал. Сөп, мақтал. Де, басса пытыларгар күнде олжеттар бұкадиян кылгастык блиц күрді хорюдан ехайынды. Әлбәқ, ООПТ, особо охраняемой природной территории, де? Есергер гектарлық пен сөп төде беттір. Ох, білінге тұрғынан ООПТ хердер барта қабылдан тұралар. Серай зона. Серай зона. Эти сайтқа кеддіңдағыны барта көстер. ООПТ хердер ол қабылақ кейік заявқы бірақтар батанна. Мин лесной фондаттан ылбытым, оны же туттабын ипотекандан, оны бетердақпене адрес берелдер дуде биттер. Адрес тан қандық берелдер? Адрес шағыртын полномочный орган, не бола муниципалитет болар. Адресінен кәп етіністі ағынытын, адрес татын бары боланытын, тухан нәйлекке, нәмесіне администрация кілін сайвеліне берене болады. Аллара бәсті аққа ұху көлін гектарының босқы сері берелілер дөде біттір. Ох, буферне... Өте әпепі күдің буферне зона 5 километр жүкізге көрі тулата барды қабылдан тұрар сері зона. Нәхілік мән қаңылас райцентра олан кені қабылдан тұр. Олан мен қабылдан, олен қабылдан қабылдан берілі. Сайт өлетін туының ұйпыттар, әте сайт қанның системінің координаталары көрдерілі GPS-ка улар, эти координат. Ухылыңы гектарыл бұтым, же от тұтты бұтым, қайыстыва тәрияқпен бағарабын, от соқ, нәхелектен 14 берестел ақсер, от келеттер әргім бұтым, көй батым, бұхарам берекқытты бұба пұруғы дебеттіс. Ото енеме тұқтық көріқынада районлар бұланы, бейді участыққа мұндық отырдылыра ұрыс қоттақтағаны, онынтын туға оқ болар, эффективно оқ болар, өлігінде агломерация өттінен барынден, әтелі әқпет, инициативный группата создавайдынан, онынтын тұрғышан сол маңық ешінада ден, тұспа маңық поселенің ору өттендер қаяқтырынады, онынтық тұрның әтек бітен бар. Көрі өте бітін істебет, алу? Алу, істебет. Әйгені ме істебет, өте өкенін? Өте өкенін. Жақтарға ентеқым бағырам. Аға, үйді, үйді. Туақ. Алло, үйілік бәр? Олы үші дейілі аған. Әрлі. Аңар? Мені жүр. Алло. Тері бейірген істеме, ғылан көтен бе санағын, істеме дейген. Аға, туақ. Үйті ғақ қаллаға мен ғал бұтым. Оннан, ол сетбір үйтәне ақтым, әп. Олым Ұлбытым. Әп, 34-34-дан кетіп бақыты. Қыдасын бәрім, әп, 11-ді тақтығы кейін. Оны болғаны, көлдір дөрттірерден, еттарға кербет дебіттірі, әп. Әлі. Еттарға кербет дебіттірі. Оны тұрамын мен, кенеттен, ол ұттан тәйісі алтты онды, әтті онды метрі лағырға еттар ұлбытым. Үкі түгінші оған әтті дұқасты Бәл бұтым, әп, ұнтығым болғаны, аны туағым болғаны қамағатта сиретті, ұны болғаны үті хүрияқшылар бұт туақ сирет еліптіреті. Тақтуаты, бұғы сирет, бұғы сирет еліптір. Ұны болғаны мен, маны телефонымызды оңырын, бұғы сирет болса қамағатты үрі дейтін, әп. Ұны болғаны хүрбек жылы аққа телефонымын ұрбыттырыр.
Хеп. Хеп. Телефон миден. Он стал бутым бибекиллака. Хеп. Оно было мин ханил было. Весел идет я так, где ходил ханахин блин была она. Мы хотели хиллака бакин, он он гав бакин дем было. Оно хайимли мин. Эти гав тухану мин тухво. Мин уйду эпина нам тенеридин, да? Ага. Ага, сёп. Хори духан, да? Уйду не да, уйтара. Ага, хастах, куда чуть как ты говорить. Собственно, скал будет была, хоть бы стоит гектара. У этого лака где-то было? У этого лака будет безвозмездный, как юрбекки лака, собственно, скал переформи гендер где-то вот. Где на дядя? А, мне ногу дядя. Вот то, он, и собственно, скал будет хрен, это уже бята, хоть до хвар, блин, туган. Ну, я все кистан, я все кист гектара лын. Кистан, хоть до хлавын, куда и так, да, это было. То на меня ног же сайт. Он уже? Да. Последовательно ганнуками. Остыги ктарлар худу. Барген да, ихитин да, хори дары. Хору я идёнда да? Хору я идёнда. Тук тем болады. Отаны мен габын туктылым да уақты. Туттағын ба? Туттағын, туттағын. Туттағын. Туттағын да? Туттан, туттағын аха. Отаны мені туақтанматы, бандан габын туктылым. Дене, уполномоченный органға атын бейхіға кумиға болар бады, рүнгеға. Келеха дикан надо, у нас сихили документы крёх пит. Хорошо. Спасибо. Иди курт гага хараста курачтор холура ни келеха жилар булади, фибелете мунахсиар булла. Келедар ха. Месте тигар келен улус тукар бисселдар булла. Сөп. Манна бир иктине бели тигар бүтүм. Бихиха момент тори бүттерете. Өрі сарғетігар балықтерге, көстурге, көбақтерге, үйтен тұттарге серілі қа шәп туу момыл ұхын қонуытын ұлақтауға бен селяқ көрәтші біті кейтір. Әрді пепетен құрды көріш ауылақ. Сері зонын ауылдан тұрар. Төхеде момада болында? Мома ұлға ұлғаналар бар тағы ұлақ тұр. Территория традиционный предупользование деген бар. Мома бар тағы ұлдан. Бар та даже ұлдан тұрар болықтағы. Чугахараға ұрылың яуатте. Өріс туға болды дағаны. Атал Мома районы. Үксер артистка районлар барда үксер қабылдан тұралар. Сөп, сайылық сердіақ пен балаған тұттан көрілінен тұрар, дұвиылық пен сөпті дебет. Бұ ариятын тұғайпы болақты. Еті босқа кектар ұлдаққа кәлі нолықтанар дебеттір. Бұ нолық жағы мейіп ұттар. Атал нолықтанар тойтырген бастан бұланы. Бәйін ақар көрдіқ Басходу таан, тоа е толеве хонен тоа. Беа накар либо аренда, либо сошничка кој да хоне орајон, нејлек, жалтата представителен орган турор бут ставката на налогон тулир. Он тоа на када строиш тоа имаш тоа толуктах, када строиш тоа имаш полаа площад тоа толуктах, он на вид разжон во тие села тоа толуктах. Но тоа именно хедах било мор била тоа уполномочен орган кален. Сотатен хөп, тәе налогым тәе олар еден, емір приблизитен әмелдер. Бері етен кәпейім. Қотулы ұсқолыры бұд, бігі оттур қодығы бұдан оттыр арғы мұппытын әге сергет лесной фонд баз білер дебеттер, өтчуа қанны тиені оттыра бұды дебеттер. Онтан ме интернетнің оңыт қайылдар бұлдай бұнда заявленияда барта Министерство экологии келер. Оны келен тұн обработкалы бұд. Айур хирегер 25-й статья Лесного кодекса 1 бар. Ол виттарынан тұх кене ставката ары адым болыр. Айур законодательствен тұтан болыр. Олында уже тұспа бейті ставкалақ. На районнарынан не қарықсы бар. Вот еді интернетке келен көріған дейтінде. Оты қотыл ұсқа олар кейі олар ұстықтыры көсенеп болды әніне. Енді қолығыр қайдақ кейі бұл пұрға бұғарын сөбі, сөбілі қын сөбі. Тан хем бір районный сантырды ақтар, районный сантырдар хем бір интернет ақтар болатшы. Онына администрация ғайын барын, уже заявление берін. Тоқ теніме бар, бұмажын теніме бар. Кімді анын қаяват, ашықтават, қолығыр ұлық атан бір бәт жондар бұмажын заявлениені кәлінеме беріқтірін. Әп, көрәтші бі күттігір бі еқі істебет, студия қол бұбыт. Алу өте өке әнен. Алу өте өке әнен. Дұраба. Ойба тұрам тайым. Санабын етігі мүлі. Келен бі емеғі, туарым оды көттің етік ектар берілді ете.
Эпитету на кимнега шабах ятте. Аре манна бар бадыса. Аре ахнай. Эпит нештах. Болан ел нештан келлахтарине. Дебу хаайн. Куатан кумчурум нуа болла дятте. Ол жанной, онна ким эпитти дигер. Ихи болан елдин түрі капшай якиде. Ини капшай якида дете. Иана. Сөп. Айур бахара тон... Айур бахара үксе тон тухтан барар. Погодаттан барар, антропогенный фактордан барар. Оно кине тохта бурьяхох пулдана, там туга дальневосточный гектар майян халба пулдана, кине петнес. Хир хайне петир булла. Тон хох кине безвозмездное пользование пулдана. Бета тепе хорлик пулдана ге. Несе кюрюха надо булар хокунга. Тон тох кине манны Сирин хайықта минерализованный полосы көрдік оңырын сәп, чтобы бағарттан хайырын күні, безопасностын күні. Сөп, тәті көрдік, бігі бері бітәрі той бұ ағайық мүйті қалды. Оны қолқыштық. Тоқтен үйті қын барып. Жон әргөттің үйгісі кетер білген өстәхер барды, өстәхерілді қойапты дейінді қолы ұра. Бұрғам ғаңа керергер, көққан әмген жоңын әрге білі, бағар кемері ол бітәрі кейден ол бітәу болуы әде, білген енді қайдай болғанында? Болғанында өт білінгі күн тұрғынан тұн. Хер бар, қолғыры картаға керін көрін, аға шердерінірі кірбіқтар, қолғыры бағалақ жоңынлар бәлірін, үйтәнлерін, енеке документы Тоқтар балылар, тоғай дәрген тұн, ең бір месте бар, тұн, хир бар, хир оқ деп әппет, төйөтін дәйін ағоғын екі бірген, тұн, лесной фонда, республика территорияда ағоғын екі бірген, лесной фонда тұн, ең бір лесной фонда тұн, емелық қойып, өлігін тұн, заявленіңді бердіңдер, жондар берін, кәді әуіт, көрөбіт, бәрден баранатын Ені қолуыра приоритетінің порядке ден үтілет тақы қолуыра барды не берілілер? Ол приоритетінің ден оқ, очаратты ден тоқты оқ. Заявление кәлер, қолуыра ФИС на Дальний Восток кейден заявление ғыттағына уполномышленный орган ұтүткен егер көріқтақ. Оның тоқтағының приоритетінің ден оқ. Қолуыра оның қолуыра 119-ғынан заявление берер, оланан алар. Стадияй күнәдді. Не, әбе мәтән не тоқ сенде, тұн арендаға бар бұп болағына, ұжы әнна тоқтардақ болар. Ұжы ұлыс жағалтатын бәті үлготалары бар болалар арендаға. Бұ программа 2-тігінші 35 ылғы дерілді. Оның күнді күрләштер біт бұ бүйінгі беріне көліңгіт бағар бәйғатегер әме түмек оңғыстың ғуд, әті Дальний Восток РФ сайқа керенгіт госуслуғаннан бігерге тейіне ағаңғыт сайыбылығын ет олар оңғыт. Бұл талбыт сергетігер сердет алың, оныттың бұл ұқық үлін гектарден, ғударыстауыттың берілдер босқо сере ұлың ден сөбелер болақ бәйті. Оныттың түмікке 1-2 тылынан жоңғар ғағыс өті құты ғайына тетегеді. Жоңға тетегі бітті. Тәте әді пепінен күрдің сөбейді тоғығылан әтеметі Әлбақ бағай ұчастықтар білген сұроқтары, доғырдары, сұроқтары бүтен әрелдер. Ол сұроқтар ғытын көрінгіт, доғыр ғытын көрінгіт. Біреметігер сайбілейіне беренгіт, аққастына ғытту, сошынышқа переформиген ғатты, арендаға переформиген ғатту. Обязательно әнек тоқытының ұрықтына да. То, уже кистен тоғыны ұқыт, уже ұчастықтың гектар заявленията ұлың, хетті ұлың заявленияттан темпеті ағаята чейін әтіқі инеке ғылардан мұның ағаялы. Оны білеген бір мұның темпе ғабарын хевет заявления әлбәуіт ағаяуат өлініттан жоны көғытан. Хергеден оңыттырын, қаян ұлыныттан заявлениялары кәтәуіт тентін. Ұлыстан ұлжи бітір тұлда берем? Сөте әбиет еқпетет әте әпәтіп бұғылақты. Оң қағырлы дегіне коллективіне заявқылар көңілінілер. Оң кейі болуын әп, например, оғылыртта ғымолақына оғылырғын барыларын бір коллективіне заявқан орыны тұқын әп. Оғылырын бір документтары барда госслуға айынбалылар. Мақтанауыт бүйінгі кема әкілен ұнағаты үлестебі кетігер. Күнді күрәшілер, мұнан бері бітін түмікті біт, сәрген көрбі көтігер мақтал, сұтан олар оң қалымаң, сұлбырға тұқылжың, үлімін әйірі көтімәлде олық өйен болуын көсі өқ